sarita ni Sherma, ijay Magnet Cafe, nagbasa at ti Bitla Adani Wenno Bitniw. Palubusan dakman, apadasek manin ita, tiag Bitniw. Pumatang nga tayon, apo aman nalon, iti balikas ken pangari. Dagiti bunubon itinakam ken isip, intayon iraep, iti alog man wenno tangki. Mabalinti amin bangkag man wenno bangkiri. Dagiti punuan tayo nga muyo ken tagnawa, manipod panagarado aging gat panagani agkay kaysa. Tainton agkumpas dal o kanalsong ket naslagyay bulan agrambak ni Lucano iti apit na anasariwanuan.